Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студияга чугаалажыр айтырыывыс тыва кижи бүрүзүнге кол бир айтырыг деп санап турар мен, тыва хүрештиң дугайында чугаалажыр бис. Студиявыстың аалчызы-биле таныштырып тур мен. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Аяс Олегович Монгуш, экии. Аяс Олегович, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң. Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, хүндүлүг теледамчыдылга база хүндүлүг дамчыдылганың көрүкчүлери, тыва чонувус, бо байдалды ажыглап, бир дугаар силерге болза чаа дүжүп келген чылан чылы таварыштыр изиг байырывысты чедирип, аал-ораныңарга, өг-бүлеңерге бүгү-ле экини күзээр-дир бис. Улуу-биле четтирдивис чалааныңар дээш. Аяс Олегович Монгуш дээрге Тыва хүреш федерациязының даргазы. 2023 чылдың, таптыг-ла 2 чыл бурунгаар-дыр бе, февраль төнчүзүнде силерни Тыва хүреш федерациязының даргазы кылдыр соңгаан болгай. Соңгулда азы бадылаашкын үезинде дээр бе, бо үеде хуралга чыглып келген мөгелер, шупту келген киржикчилер кол, бистиң тыва хүреш талазында кол мындыг айтырыгларны чугаалашкан, ол дээрге мөгелерниң аразында допинг талазы-биле айтырыгны чугаалашкан, оон аңгыда мөгелерге күрүне аттарын тыпсырының талазы-биле айтырыгларны чугаалажып, чаартылгаларны киирер деп чугаалажып турган болгай-ла. Ынчаарга бо үениң дургузунда кандыг чаартылгалар киирген ирги? Баштай бир дугаарында өскерилгелер дээрге күрүне аттарын тыва хүрештиң, тыва мөгелерге тыпсырының талазы-биле кандыг чаартылгалар бар ирги, мону сонуургап тур мен. Тыва хүрештиң ам мөгениң күрүне аттарының дугайында чаартылгалар дээрге бо хүнде байдал мындыг болуп турар. Бистиң ам бо хүнде болза ам Наадым хүрежинде үжүүрлешкен мөге, үжүүрлешкен мөге дээрге ам түңнел хүрешче, финалче үнүп кээн база кончуг шыырак улуг мөге болуп турар, улуг чедиишкин болуп турар. Бо мөгеге болза ам күрүне адын немескеп, аарыкчыларның аразында, мөгелерниң аразында, черле удуртулганың аразында бо түңнел хүрешче үнүп келген мөгени черле маңаа күрүне адын тыпсырын, аттарын черле таптыг ажылдап көрээлиңер дээн түңнелинде болза федерацияның мурнундан база спорт яамызының мурнундан саналдарывыс киирген бис. Ам муңгарап кезип, бо хүнге чедир болза, бо айтырыг ам-даа ажык артып шаан хевээр. Чүге дээрге хөй ниитилелдиң база үзел-бодалын дыңнап көрүңер, база албан-биле бо аттарны, күрүне аттарын киирериниң дугайында база чыыш, аңгы хуралдың түңнелинде база бо атты улай ажыглаар бе, ажыглавас бе, киирер бе, киирбес бе, өскертир бе деп бо айтырыг ам-даа ажык артып шаан хевээр болуп турар. Бис бистиң талавыстан саналдарывысты киирген бис, оон дээди күчүтен мөгевис бар-ла болгай. Эң бо тыва хүреш талазы эң улуг, тыва хүрештиң төөгүзүнде эң улуг чедиишкинни төөгүден чаар арттырып каан мөгевис, Наадымнарның ам 17 дакпыр тиилекчизи Монгуш Аяс Семис-оолович база шагдан бо каш чыл бурунгаар-ла черле база бодунуң ындыг дилээн Тыва национал хүреш федерациязынче-даа, спорт яамызынче-даа дилээн киирген турган. Адын өскертир. Ийе. Бо ат черле бичии, черле ындыг аар, берге, кадыг, эдилээри берге ат-тыр. Черле бо атты бичии эде көөрүн өөренип көрүп көрүңерем деп дилегни чаңгыс удаа эвес, хөй удаа киирген болуп турар аан. Бо талазы-биле улуг алдарлыг мөгевистиң дилээн база анаа арттырбайн, база бо талазы-биле мөгевистиң дилээн база-ла деңней үжүүрлешкен мөгениң ышкаш атты база ынчаар немээр кылдыр дээш база спорт яамызының мурнундан база национал хүреш федерациязының мурнундан база ажылды чорудупкан бис, база санал-онаалды киирген бис. База кымче киирген, канчаар киирген ирги? Чазактың шаңнал, күрүне аттар тыпсыр талазынче база дээди хуралдың база аңгы ындыг ол талазы-биле ажылдаар ындыг бөлүк бар ши. Ол бөлүкче киирген бис. Түңнелинде болза ам-даа хөй ниитилелдиң бодалын, үзел-бодалын, саналдарын дыңнап өөренип көрүңер дээш, шак мындыг ажылга турупкаш, ам-даа уламчылап турар болуп турар. 2 чыл иштинде түңнел чок болуп турар. Ам 2 чыл эвес, ханам чедир шиитпирлеттинмейн турар. 1 чыл чиил ажып турар-дыр. Ол чен бакка ол ажылды, ол аттарны төөгүлерин коптарып, улус-чондан, мөгелерден Ол ат кайыын келген, кандыг утка-шынары кандыгыл дээш, ол ажылдан чаа чорудуп турувуста, анаа бир мен оон федерация мындан, спорт яамызының мындан ол чаңгыс шиитпир келгеш, ол шиитпиривисти ынаар чорускан болуп тур, санал-оңалдарывысты. Өскерилгелер, чаартылгалар киирериниң талазы-биле. Ынчаарга мен шын билип тур мен бе, Аяс Олегович, суурдан үнген мөгелерге, суурга шүглүп турар дээр бе, суур чергелиг хүрештерге шүглүп турар мөгелерге база суурдан аттар тыпсыр деп аан. Ийе, бо ажылды болза эрткен чылын чорудуп эгелээн бис, чүге дээрге ам бо мөгеге ам суму чергелиг аттарны тыпсырының дугайында бо хүрешти болза ам чаңгыс аайлап аар кылдыр ынчаар ындыг ажылды чорудуп турар бис. Ам суму бүрүзүнге хүреш эрттиргеш, ол аттарны бээр дээривиске, бирээде ол кончуг чараш мөге ийиниң адының шынары будулай бээрин-не деңнели бактырап каар. Ам чүге ону чугаалап тур силер дээрге, сумуда ам, сумуга аңгы ындыг хүреш эрттирер болза, ам ылаңгыя чижээлээрге бир кожууннуң, бир сумузунуң мөгезиниң илередири-биле сумуга хүреш эрттирер дээр болза, харын ам билдингир, ам хөй-даа мөге киришпес. Ынчангаш ам ол каш мөге аразында, ам 10 чедер-четпес мөге аразында чиик шылгараан мөгеге мындыг ат тыпсыр дээр болча, канчап-даа дүүшпес болуп турар. Ынчап кээрге бүдүн республиканың аныяк күрүне чери албаан, кожуун чергелиг ат албаан мөгелериниң аразынга чаңгыс хүреш эрттирип бээр ындыг шиитпирге, ындыг шиитпирни хүлээп алдынган турган. Ам ол чүүл дээрге ол хүрешке шүүлген мөге болза ам ол-ла суму чергелиг чаан мөге, суму чергелиг арзылаң мөге, суму чергелиг начын мөге дээш аттарны чаа тыпсыр болуп турар. Ам таптыг-ла бо байдалды ажыглап, чамдык аарыкчылар, сан бичии хүрештен ырак аарыкчылар азы хүреш көрүп келбейн турар аарыкчылар анаа интернет четкизи таварыштыр чоннуң анаа ындыг дидир-дидир ындыг чугааларын дыңнааш, чамдык аарыкчылар чедир билбейн, таарзынмайн, чедир билбейн барганының чылдагаанындан ындыг айтырыглар көдүрүп турар болуп турар. Ам чүге бо ол хире ындыг хүрешке чүге ат алдарлыг шыырак мөгелер хүрешпейн турар? Чүге шыырак мөгелер хүрешпейн турарда, шыырак мөгелер октавайн, чүге ол аныяк мөгелер ындыг аттар тыпсып турар деп турар. Ам ол дээрниң утказы мындыг болуп турар. Бис кожуун чергелиг шак-ла мындыг аттарны база аңгы чылда чаңгыс катап ол хүрешти эрттирер кылдыр ындыг ажылды чорудуп алган болгай бис. Ам ол хүреживис дыка сайзырап турар. Бо эрткен чылын безин кожуун чергелиг ат күүседип аар улуг хүрешти Таңды кожуун Бай-Хаак суурга эрттирген бис. Ынчан ам канчаар-даа чок аныяк мөгелерниң белеткел күзелиниң аайы-биле черле бо чоок үеде ындыг чүве туруп көрбээн чүве, 180 мөге, ат чок мөгелер ол атты чедип аар дээш. Кожуунга? Ийе. Ам ол чүнү чугаалап турар дээрге, бо ат кожуун чергелиг, суму чергелиг аттар канчаар-даа чок херек болуп турар ийин. Аныяк мөгелерге, аныяк мөгелерни деткип, аныяк мөгелерниң ам-даа күзели, сорулгазы күштелзин, ам-даа чадаай-ла аттар болуп турар ийин. Ийе. Ам ол сөөлгү эрттирген хүреживисте ам чүнү чугаалап турар дээрге, 180 мөге чедип кээр бис. Шынап-ла, шынын-на чугаалаар болза, ону манаваан бис, ол хире мөге шынап-ла ынчаар чедип кээр. Ол хүреживистиң деңнели ийи дугаар чыл эрттиргенивиске-ле, ол хүрештиң деңнели болза-ла бедип келген. Ам бо чүвеге чылдагааннааш база кожуун чергелиг чедип аар мөгелерниң аттарының хүрештерин кылып алдывыс. Ол чүвени чаңгыс аайлап алдывыс. Чылда чаңгыс катап эрттирер дээш. База-ла албан ол чүве Кызылга боорунда эвес, бир-ле чылын азы бир кожуунга, азы бир-ле хоорайга-даа чоп болбастап, азы бир-ле черге ынчаар улуг байырлал, улуг хүреш кылдыр эрттирер болуп турзун. Анаа ынчаар алыр болза, хүреш талазы-биле Биче наадым дээр бис ам. Ана бо хүрежир оолдар аны Биче наадым деп даадаглаар чаңгыстары. Ол-ла хевирге база ол суму чергелиг аттарны база эгелээн бис. Ам суму чергелиг аттар дээрге мындыг болуп турар. Ден күрүне адын күүседип, наадымга шылгараан тергиде үнген мөгелер бар чоп. Ол мөгелер ол хүрешке хүрешпес. Кожуун чергелиг аттар күүседип мөгелер база ол хүрешке база хүрешпес. Чүге дээрге ында аныяк мөгелер болуп турар, ында күрүне ады, кожуун ады чеде албаан мөгелер. База изиг күзелдиг, база тура-соруктуг, база-ла улуг күштүг, идегелдиг, база улуг күрүнениң улуг аттарын чедип аар дээш, чаа-ла хүрежип эгелеп турар мөгелер бар, аразында үр-даа хүрежип келген мөгелер бар. Ам бо мөгелер ол атты күүседип аар дээш, суму чергелиг ат безин ол улуска ол хире херек болуп турар аан. Бо хүрешти болза эрткен чылын чыл төнчүзүнде эрттирген бис. Эрткен чылын чыл төнчүзүнде эрттирген бис. Мөңгүн-Тайга кожууннуң шаңналы дээш хүрешке эрттирген бис. База-ла манаваан бис, база ол атты күүседип аар дээш хүрежип келген мөгелерниң саны база 120 мөге болган. Ол ам канчаар-даа чок, ол хүреш херек, ол суму чергелиг аттар херек болуп турар аан аныяк мөгелеривиске. Ол дээрге ам аныяк мөгелеривисти деткип, ам-даа хей-аъдын киирип, ындыг эл угланыышкынныг ажыл-ла ындыг болуп турар. Ынчаарга ам кижиниң саны көвүдээрге, ам-даа шупту изиг күзел-биле белеткенип, хүрежип турар. Аныяк ат чок мөгелерге болза ындыг өрү ат алыр арга шей. Дыка эки, шын чогаадып, шын баштайгы эвээки чадазы болуп турар-дыр. Ийе. Баштай суму чергелиг атты чедип алгаш, оон ол мөге бо атты чедип алдым, ам дараазында кожуун чергелиг ат дээш белеткенип кириппейн дээш, кожуун чергелиг атты чедип алгаш, ол мөге ам-даа шуут хей-аъды көдүрүлгеш, ам улуг наадымнарга, улуг мөгелер, шыырак мөгелер аразынга улуг хүреш, чараш хүрежин көргүзүп болур шей. Ындыг эл. Ынчаарга силерниң «Алдын содак-шудак» деп төлевилел бар. Бо төлевилелиңерниң ам кандыг байдалда чоруп турар ирги? Ажылдап турар бе? Ийе, бо эрткен чылдың эгезинден тура «Алдын содак-шудак» деп турар төлевилеливисти база эгелээн бис ам. Мында эки талазы, бо «Алдын содак-шудак» дээр төлевилелге даянгаш, бо хүнде ам тыва хүреживис боттарывыс мындыг дорт дамчыдылганы эрттирер, көрүкчүлерниң, аарыкчыларның хөй-ле ийиниң күзеп чоруур, кайда-даа чурттап чоруур, чаңгыс чер чурттуглаавыс бар-ла, даштыкы, ишкээр чурттарда, өске, Россияның өске-өске булуңнарында чурттап чоруур чаңгыс чер чурттуглаарывыска дээш-ле хүрешти дорт дамчыдылганы эрттирер ындыг эт-херекселди бо төлевилел таварыштыр чедип алган болуп турар бис бизин-ле. Бо төлевилелди кылгаш, федерацияның мурнундан чазакче бо төлевилелдиң дугайында кииргеш, чедип алган чедиишкинивис бо хүнде, бо түңнелинде бисти деткээн эт-херексел тырттырар, дорт хүрешти тырттырар эт-херексел боттарывыстың ындыг чүвени чедип алган болуп турар бис. Ынчаарга Моол сөөлгү үелерде, эрткен чылын суг болза, Моол күрүнеге ам бистиң аныяк мөгелер дыка хүрежип үнүп турар апарган. Улуг хүрештеринче кирип турар апарган але, чедиишкинни кылдыр хүрежип турар апарган аан. А эрткен чылдың түңнели-биле кайы хире кижи хүрешкен ирги, каш кижи хүрешкен, база түңнелдер кандыг боор ирги, сонуургадып көрүңерем, ону ам кижи бүрүзү база билбес-ле болгай, ол кижи ындыг чер алган, ол кижи ындыг чер деп. Ийе, анаа бис ам бо ажылывыс эгелээн бетинде-ле база-ла ам делегейде ийи содак-шудак кедип хүрежип чоруур ийи чон болган соовуста, олар ында дээрге ам дыка киглер кожавыс, Моол күрүне, чаңгыс хүрештиг болгай бис. Ынчап кээрге ол күрүне база ам черле аңгы күрүне болгаш, национал хүрежи черле элээн сайзырай берген болуп турар аан. Бис анаа чажыт эвес, ол сайзыраан күрүнениң ол хүрежинден анаа эки талаларын база ап турар болгай бис. Ынчап кээрге черле делегейде ам ийи чон болган соонда черле катай демнежип ажылдаар Моол национал хүреш федерациязы-биле черле оларның дуржулгазын өөренип, черле кандыг оруктарны эрткен дээш, черле бир дугаар ажылывыстың бир кол кезээ ол турган аан. Моол национал хүреш федерациязы-биле катай сырый ажылдажыр дээш, мындыг ажылды чорудуп эгелээн бис. Түңнелинде болза ам бо хүнде болза тыва мөгелеривис болза ам Моол наадым хүрештеринде киржип эгелей берген. Ооң мурнунда дээрге ам ындыг чүве чок турган. Тыва мөге Моол наадымга, аймактарның наадымынга дээш, улуг наадымынга дээш ол хүрежир ындыг эрге чок болуп турган. Бис ам черле ийи федерацияның аразында дугурушкаш, черле ам канчаарга-даа аныяк өскенивис, келир үевис ол болган соонда, черле аныяк чаш мөгелеривистен эгелээр-дир, катай демнежип, кандыг ажылдарны чорудуптар бис дээштиң. Бурунгу чылдан бир дугаар эгелээн ажылывыс ол турган, ийи чоннуң аразында 18 хар чедир мөгелер аразында эш-хуу ужуражылга, черле бо талазы-биле ажылды чорудуп көрээлиңер дээш, бо талазы-биле ажылды эгелээн түңнелинде бис ам Тыва Республиканың чыынды командазын тургускаш, Тыва Республиканың чыынды командазының тренерин тургускаш, бо талазы-биле ажылды чорускаш, белеткел ажылын чорускаш, ам Моол күрүнеге бистер аалдап чеде бердивис, дугурушкан хүнүвүсте аалдап чеде берген. Моолдуң Улан-Баатар хоорайда ам бөкүн өрге, хүреш өргээзинге Тываның болгаш Моолдуң 18 хар чедир мөгелер аразынга эш-хуу ужуражылгазы болуп эрткен, бедик деңнелге болуп эрткен. Түңнелинде ам канчаар-даа чок өөрүнчүг, бистиң ам 18 хар чедир мөгелеривис ам ол бир дугаар төөгүде база эш-хуу ужуражылгада элээн черле ылгалдыг, тиилеп үнген болуп турар-дыр. Ам ол чүл дээрге ам тыва хүреживистиң база бо хүнге чедир сайзырап кээри, аныяк өскенивистиң сонуургалы, күжү улуг, белеткели бедик дээш шупту чүвени бадыткап турар болуп турар-дыр. Оон ам чаңгыс ол ажылга доктаавайн черле база-ла эрткен чылын. Анаа ынчаар алыр болза, аңаа ол хүрешке ам чүгле моол мөгелер хүрежир турган-дыр. Эрткен чылын болза 18 харлыг чедир мөгелер аразынга Моолдуң бирги чер дээш чемпионады болуп турар-дыр. А мында кижи бүрүзүн анаа күзелдии-биле киирбес, Моолдуң шупту аймактарының черле эң чүгле тергидээн мөгелерин хүрештирер ындыг хүреш болуп турар-дыр. Чижээлээрге бир аймактан ам мында бир-ийи мөге, эң шылгараан, ол аймакты төлээлеп келген, эң анаа ынчаар алыр болза бир-ийи дугаар черинде чоруп турар шыырак мөгелер болуп турар. Ынчап кээрге ында ол хүреште болза кандыг-даа ындыг анаа ынчаар кирип келген ындыг мөгелер чок, шупту шилиттинген мөгелер болуп турар. Ол хүрешче бисти бо ажылывыстың, чугаа-чолувустуң түңнелинде тыва мөгелерни база аңаа кириштирер деп шиитпир үндүрүп келгенге аныяк өөрээн бис ам. Ийе, ам мөгелеривисти база-ла баш удур бир ай ажыг бурунгаар база чыынды команданы тургускаш, чыынды команданың тренери, Тываның катап мөгези Доңгак Кайгал-оол Дүктүг-оолович мөгелерни бир ай ажыг ишти белеткээниң түңнелинде баргаш, база канчаар-даа чок Моол-даа хүрештиң анда төөгүзүнде турбаан, тыва хүрештиң база төөгүзүнде турбаан, база улуг дег улуг чедиишкиннерни ынчаар чедип алган бис. Ам ол база ам бо эвээш эвес, ам кыска үе иштинде ажылдаанывыстың ам черле ам ужу-кыды көстүп, ажылывыстың үези болду. Оон ыңай кады ажылдажылга ам улаштыр кандыг ажылдарны планнап турар силер Моол күрүне-биле? Моол күрүне ыламда ажылдар-ла хөй, дугуржулгалар-ла хөй. Ам чамдык хүрештеринче, чалаан хүрештерин, кады ажылдажып турар хүрештеринче боттарывыстың талавыстан барып чадай бээр бис аан. Ындыг таварылгалар база бар. Ам бо Моол тала федерация-биле ажылдашкан түңнелинде база эрткен чылын хоочун мөгелеривисти, черле ам хоочун мөгелеривистиң эрткен үезин хүндүлеп, черле эрткен оруун үнелеп, хоочун мөгелеривисти Улан-Баатар хоорайже дыштандырып чоруур мындыг арга тыптып келген чүве биске. Ол хире арганы ам эрттирерге кайы боор дээштиң, хоочун мөгелеривисти база тыва хүреш дээш аарып чоруур мындыг деткикчилеривисти черле шуут ол хире байдалды ажыглап, бо тыва хүрештиң сайзыралынга ынчаар улуг үлүүн арттырган хоочун мөгелеривисти черле ынаар дыштандырып чоруксаан улус бис. Ол база-ла ам бо Моол национал хүреш федерация-биле кады ажылдаанының түңнелинде база болдунган ажыл болуп турар ийин. Ындыг болуп турар. Ынчаарга сөөлгү үелерде мындыг бир-ийи-даа чыл эвес, ооң мурнунда элээн каш-даа чыл бурунгаар мындыг айтырыгларны дыка хөйү-биле чон база көдүрүп турар. Ол дээрге хүрешти эрттирерниң талазы-биле дүрүмнер. Мээң билип турарым-биле болза, рейтинг деп чүүлдү киирген але. Ынчаарга бо талазы-биле байдал кандыг болуп турар ирги? Рейтинг дээрге чогум чүүл шыырак мөгелерни кырынче үндүргеш, баллдар салыр хевирлиг деп билип тур мен. Шын билип тур мен бе? Бо талазы-биле ажыл канчаар чоруттунуп турар ирги, Аяс Олегович? Бистиң ам эң кол, бир кол улуг ажылывыстың угланыышкыны ол болуп тур ийин. Хүрештиң дүрүмнерин шын аайлап тургузуп аары, шын аайлап тургузуп аары. Ийе, бо хүнде болза Тыва национал хүреш федерациязы болза спорт яамызы-биле кады демней сүмележип тургаш, ийе, ам билишпес, аравыста билишпес-даа байдалдар турган, ам ол дээрге шынап-ла ам ажыл чүве. Ынчалза-даа ол чүвениң түңнелинде чаңгыс шиитпирге кээп, сөөлүнде харын ам баштай эгезинде Тывавыстың алдар-аттыг мөгелерин-даа чыып алгаш, ол улустуң үзел-бодалдарын дыңнап, ол улустуң үзел-бодалдарын дыңнааш, спорт яамызының үзел-бодалдарын дыңнааш, ам эң солун чүвези мында харын ам федерацияда харын ам мында каш кижи шиитпирлеп кааптар дээр эвес, мында ам тос кажында шуптузунда төлээлер бар аан. Ол чөвүлелдиң кежигүннери черле харын ам чаңгыс хүн эвес-ле, хүннүң дургузунда ынчаар сайгаржып, аравыста харын ам билишпес деп-даа турар бис. Ол чүвениң түңнелинде харын ам ол дийин. Сөөлүнде ам шуут шынап-ла чадап кааш, шынап-ла соңгулда кээрлик байдалга эрттирген бис. Түңнелинде харын ам хүрешти, тыва национал хүрешти болза ам дүрүмүнче болза рейтинг каяа-даа, суурларга-даа, кожууннарга-даа чаңгыс дүрүм-биле, каяа-даа чүгле бо дүрүм-биле эрттирер дээш, мөгениң, тыва хүрештиң болза, мөгениң хүрежин болза рейтинг, харын ам анаа ынчаар өскээр РМБ-биле ынчаар эрттирер ындыг шиитпирге келген болуп турар бис. Ол кандай чүвел дээр болза, ол дээрге ат чедип алган улуг мөгелер бар чоп. Күчүтен мөге, Чаан мөге, Арзылаң мөге, Хартыга мөге, Начын мөге дээш бадай берген ийик бис. Ам ол мөгелерниң эрткен оруун, чедип алган чедиишкиннерин хүндүлеп, ам чогум анаа ынчаар алырга, бүдүн делегейде спорт талазы-биле орук мында болуп тур ийин. Ол чүл дээрге, шыырактарның шыыраа үнүп кээр кылдыр, шак ындыг ол орук ол болуп тур ийин. Шыырактарның шыыраа үнүп кээр кылдыр. Ооң мында болза ам билдинмес ындыг, орустап чугаалаар болза, чүл, шарманга айлап эрттирип турар чоп. Ам рейтинг дээрге амалаар дээн бе? Чок, амалаар дээрге ам бир өске. Рейтинг кылдыр эрттирер дээрге ам анаа ынча бөдүүн чугаалаарга, эгеки салгыларда шыырак-шыырак мөгелер ынчаар таварышпас болуп турар ийин-ле. Шыырактарның шыыраа кел-ле чыдар, кел, салыг аайы-биле кел-ле чыдар, кел-ле чыдар. Шынап-ла сөөлүнде ам ёзулуг белеткелдиг, шыырак ындыг мөге илередип үнүп кээр болуп турар аан. Ам бүгү делегейде база спорт, янзы-бүрү спорттуң хевирлери база шупту ол орук-биле чоруур болуп турар аан. Шыырактарның шыыраа үнүп кээр, анаа ынчаар согур душ бооп, анаа ындыг үнүп кээр, ол талазы-биле колдуу ажылды кызырып турар аан. Шынап-ла спортчу кижиниң белеткелин үнелеп, шын улуг белеткелди эрткен, шын ындыг белеткелдиг улусту черле ындыг анаа ынчаар ол талазы, эки талазын ынчаар өөренип көрүп көргеш, ынчаар ол орукту шупту бүдүн делегейде спорт ол талазы-биле чоруур болуп турар. Ам бистиң дем ол чугаалап турган талавыс болза, орустап чугаалаарга ам шарманга дээштиң долгап-долгап, кым-кым-биле-даа таваржы бээр аан. Ам бо орукту шилип аар дээривиске, анаа эки-даа талазы бар, анаа багай-даа талазы бар. Багай талазы чүл дээрге, анаа ажыы-биле чугаалаарга, бо талазы эртиксеп турувус дээрге-ле ам шыырак мөгелерни эгезинде-ле боттарын доктаашкыштырып кааптар болуп тур. Ийе, боттары октажып каапкан болза. Оон анаа белеткелдиг, анаа арай ындыг оожум, анаа арай ындыг мөгелерни ам анаа ынчаар идип үндүрериниң аргазы-биле ындыг таварылгалыг орук-тур-ла бо. Бис ам ол ындыг турбазы-биле дээштиң, таптыг-ла ол кылып эгелээн ажылдарывыс база ол шей, аныяк мөгелерни деткип, суму чергелиг аттарын тыпсып, кожуун чергелиг аттарын тыпсып, аныяк мөгелерни шын боттарының дери-биле чедип алзын дээш кылып каан оруувус ол болуп турар. Анаа бо согур душ бооп, шыырак мөгелерни соккулаштыргаш, анаа ындыг орук-биле ол оларны деткииринде эвес, шын боттары дери-биле ынчаар, чадаа аайы-биле ынчаар чедип алзын дээш кылып эгелээн ажылывыс ол болуп турар. Хүреш үезинде амалаар дээрге ам база-ла бо рейтинг хевирлиг болуп турар. Мээң билип турарым-биле азы меге билип тур мен бе, улуг мөгелер-биле, шыырак мөгелер-биле ат чок мөгелерни аргалыг болза таварыштырбас деп, ёзулуг ам шыырак кижи үнүп бээр кылдыр деп. Ам амалаар деп чүвезиниң база болза чогум тыва хүрештиң сөөгүнде база шаанда база турган болуп тур ийин-ле. Ам амалаар дээрге бир улуг эргелиг, хүндүткелдиг мөге бодунуң хүрежир мөгезин шилип аар болуп тур ийин-ле. Ол черниң утказын амалаашкын деп турар ол болуп турар. Бодунуң ол мөге херек болза аныяк мөгени шилип ап болур, улуг ат-алдарлыг-даа мөгени шилип ап болур. Бодунуң хүрежискээн, бодунга эптиг азы кандыг сонуургаан мөгезин ынчаар шилип аар болуп турар ийин. Бо таварылганы ам амалаашкын деп турар болуп турар. Амал, мөгени амалап ап турар болуп турар. Моол күрүнеде кандыг чоруп турарыл? Хүреш база-ла бо рейтинг, амалаар кылдыр ынчаар чоруп турар бе? Моол күрүнениң ам национал хүрежинде база-ла рейтинг чоруп турар, амалаашкын база чоруп турар. Моол хүреште болза ам ында салыг бүрүзү аңгы болуп турар. Үш дугаар салыындан амалап эгелээр болуп турар. Оон бешки салыында амалап эгелээр болуп турар. Бешки салыындан тура ам мөгениң тиилеп аарынга чедир ында амалаар болуп турар ийин. Ында чүге дээрге аңгы улуг күрүне болгаш, чону, чурттакчызы, чону көвей болгаш, мөгелери көвей болгаш, ол улуска ам амалаары база ажырбас болуп турар ийин. Ында шыырак, чижээлээрге бистиң ам бо хүнде шыырак мөгелеривис болза ам Чаан мөге Түлүш Сайын-Белек, база Чаан мөге Монгуш Айдың дээш каш. Бо деңнелдиң, бистиң шыырак мөгелеривис деңнелдиң мөгелеринден ам чүс-чүзү-ле ийин. Ынчангаш бо моол национал хүрешке бо амалаашкын ам мында кандыг-даа шаптык чок болуп турар. Аяс Олегович, силер 23 чылдың соңгулда үезинде бо айтырыгны чидии-биле база көрүп турган силер. Ол дээрге мөгелерниң аразында допинг талазы-биле айтырыг. Бистиң ам тыва хүрештиң киржикчилери, ол ам чүгле тыва хүреш эвес, харын сумода-даа хүрежип турар мөгелер допинг талазы-биле база ындыг чидиг айтырыглар көдүрлүп турган болгай, чамдык мөгелерни хүрежир, каш чылдар иштинде хүрежир, мындыг хүрежирин чөпшээрешпес кылдыр кылып каан аан. Бо талазы-биле ажылдар кандыг чоруп турар ирги? Ийе, ам кайда-даа бүгү делегейде чаа ам спорт талазы-биле ажылдап турар угланыышкынныг болган соонда ам шупту арыг, шынчы спорт, кадык камгалал дээш шупту угланыышкынныг болуп турар ийин. Ам бис база ам черле ооң кыдыынга турбайн, Тываның спорт яамызынга канчаар-даа чок маңаа демдеглексээр, бо талазы-биле улуг ажылды кылган улуг ажылды чорудупкан, катай демнежип кылган ажылдың түңнелинде ам ол спорт яамызының шынап мында ам черле маңаа демдеглээриниң аргазы чок. Катай ынчаар ажылдашканның түңнелинде болза ам чаңгыс удавас болуп турар болгай. Бо талада бистиң ол спортка ындыг бодунга ындыг хоруглуг чүүлдер ажыглааш, ынчаар илереттинген мөгелер чаңгыс удавас болуп турар болгай. Ынчап бээр бо талазы-биле ам ол илереттинип турар дээрге ам арыг-шынчы талазы-биле чоруп турар мөгелеривиске ам бо кайы эки болуп турар дийин ам. Келир үе салгалывыска-даа, аныяк-өскенге-даа мындыг чүве ажыглаары хоруглуг мындыг чүве хей эвес-тир бе деп чүвени база угаап, баш удур угаап билип аар кылдыр. Ынчап бээрге бо үеге чедир болза ам чаңгыс удаа эвес ындыг илереттинген, ынчап бээрге бо хак чүвени ажыглаары-биле ам мөгелер ам уже ону билир апарган болгаш, бо талазы-биле черле ажыл эки чоруттунуп турар болгаш, мөгелерниң бо талазы-биле черле уже сөөлгү каракка көскү кылдыр илдең апарган, бо талазы-биле черле элээн черле ажыл чоруттунуп турар болгаш, оожургаан шупту чүве экижип турар. Ооң кырында ам Россияның ам РУСАДА дээр албан чери бар, ол дээрге ам чүү албан чери дээрге, арыг спорт дээш, спортка хоруглуг ындыг чүвелер ажыглаары-биле удур ажылдап турар албан чери-дир. Ол албан чери ам эрткен чылын болза Тыва национал хүреш федерациязын база Тыва спорт яамызын болза эң шынчы чорук дээш ажылдап турар деп ындыг бедик деңнелге база келген бис аан. Ол ажылывыстың түңнелинде ындыг мактал база четкен бис. Ынчап бээрге база катап черле чугаалап турзум, бо дээрге ам спорт яамызы-биле катай демнежип ажылдавас болза, бо ам моон чедип аар дыка улуг ажыл дийин. Мында хөй-ле акша-көпеек база дыка улуг чүвени шиитпирлеп турар. Чаңгыс мөгени хынаарында болза ам 30 муң акша херек болуп турар ам. Чижээлээрге, көрүңер даан, ам 10 мөгени хынаадырывыска ам база херек-тир, 300 муң акша херек апаар. Ынчап бээрге бо талазы черле улуг деткимчени көргүзүп турар Тываның спорт яамызы болуп турар. Ынчаарга мөгелерге профилактиктиг ажылдар бо талазы-биле чоруттунуп турар. Ам чамдык мөгелер болза ыяп-ла мону ижип-чиптейн, күш кирер кылдыр допинг деп билир мен кылдыр-даа эвес, чеминиң аайы-биле азы ижип-чипкен, бичии аарый берген үезинде чипкен эминиң-даа ачызында мындыг допинг деп база бооп болур болгай але. Бо талазы-биле кайы хире ындыг профилактиктиг ажылдар чоруттунуп турар бе? Бо талазы-биле профилактика ажылдар чоруттунуп турар. Ам ындыг байдалга илереттинген спортчуларның, чүгле бистиң мөгелерниң эвес, спортчуларның черле хөй удаа ындыг таварылгалар эңдере болуп турар ийин. Анаа ындыг амыдыралында болган ындыг болуушкуннар хөй болуп турар. Ам мен-даа болза, бо кижи-даа болза, бистиң тыва мөгелеривис ындыг чүвеге таваржы бээрге, кижи ам анаа ол мөге дээш кижи дөмей сагыш аарыыр, хараадаар, муңгараар. Шынап-ла дыка муңгаранчыг эвес ол дийин. Шынап-ла бир хүрежип турар мөге ындыг чүвеге таварышкаш, ам ооң хүрежир эргезин казып кааптар дээрге ам шуут ам эң хомуданчыг болуп турар. Мен ам шынап-ла бодум таламдан, хууда бодум таламдан шынап-ла бо чүвеге илереттинген мөгелерниң шуптузун черле ынчаар хараадап-ла дыка муңгараар-дыр мен. Ам канчаар ам дүрүм, шупту дүрүм чаңгыс, шуптузун сагыыр апаар, шупту дең эргелиг, чаңгыс шынчы, арыг-шынчы спорт дээш ам ол дүрүмге чагыртыр апаар, соңгузу ам орук чок болуп турар ийин. Мөгелерниң ам ёзулуг хүрежир чылдары ынчаар бичии оожургап бада бээр болуп турар шей. Ынчаарга бистиң черле бо чүгле интернет четкизинде-даа эвес, шупту ам ону чон билир, шупту массалыг информация чиспиктеринде-даа үнүп турар. Мындыг сөөлгү үеде мөгелерниң киржилгезин талазы-биле корум-чурум үрээшкиннер база демдеглеттинип туруп барган. Бо талазы-биле силерниң бодалыңар кандыг ирги, ылаңгыя ам сөөлгү бо эрткен чылдың төнчүзүнде суг ол бо болуушкуннарга хамаарыштыр? Ам таптыг-ла бо силерниң бо чалаан дамчыдылгаңарның бо байдалды ажыглап черле бо талазы-биле ам боттарывыстың ынчаар бодалывыс черле үлежип көрээлиңер. Шынап-ла бир дугаарында шынап-ла тыва мөгелерниң мурнундан база Тыва национал хүреш федерациязының мурнундан черле ындыг чонувустуң мурнунга ындыг эп чок, чараш эвес болуушкуннар дээш черле бир дугаарында буруувусту миннип, ынчаар чонувуска буруувусту ынчаар миннип турар-дыр бис. Ам шупту чүве ам анаа ынчаар алыр болза ам, шупту чүвениң ам кайы чүве болуп турар ийин, арыгының кайы болуп турар. Шупту болган болуушкуннар шупту арыгының кайы болуп турар. Ам бир дугаар улуг ол эрткен чылын болган болуушкун ам Тываның хартыга мөгези Саңгыы Айдаштың ам ынчаар болган бо корум-чуруму база ам ынчаар сайгарып, чугаалажып, илередип кээривиске, мөгелер-даа ужурашкан, илередип кээривиске база ам сөөлүнде ам бодунуң шуут буруузун миннди. Шынап-ла бо тускайлаттынган шериг даалгазынга база чораан болуп турар мөгевис аан. Аңаа хөй эш-өөрүнүң чидириглерин көргеш, Хөй бо ындыг черле ам бо көрүп көрбээн черлерин, ол коргунчуг черлерни көргеш, шынап-ла ону ажып эртип аар дыка берге, шуут черле чаңгыс борбак ол хоранныг суксун таварыштыр шуут бодумну ажып эртип аар ынчап берге, ол шынап ол улган кижи ам шынап-ла көрүп турган эвес ышкаш, карак ам ол хак ындыг черлерге таварышкаш, шуут ону ажып эртери анаа ынчаар берге, чаш бо черде бичии, бо черниң кырынга кезек, бо черде ынчаар ханна берген мен деп, мөге боду ынчаар шуут шынап муңгарап-ла ынчаар хөөреп, боду база шуут ынчаар миннип турар, шынап-ла бо арганың хайы-ла ынчаар болду. Шынап-ла маңаа келгеш база ол ажыг чүвезин, эштериниң ындыг чидириглерин челээп база шуут шынап-ла хан боду чажырбайн чугаалап турар. Ийе, бо черде ажыг суксунче шынап-ла ынчаар бодум безин билбейн кире берген турган мен, ол черниң буруузу-ла мындыг, бодум безин билбейн барган мындыг чер болуп каапты деп. Шынап-ла мөге канчаар-даа чок буруузун миннип чугаалап турар. Ам бо болган болуушкун болза, бис ам тыва аарыкчы, тыва хүрештиң аарыкчы чону болза, Тыва хүреш федерациязы кандыг шиитпир, чүнү көөр силер, чүнү деп, ам хөй-ле ындыг чөрүлдээлиг айтырыглар көдүрүпкеп турар, ындыг айтырыглар эңдерик болуп турар. Бис ам анаа хөй ниитилел ажылын кылып турар Тыва хүреш федерациязы ам шупту чүвени ам корум-чурум болган чүвени, истекчилер бар, суд шиитпири бар. Шупту ол чүвениң түңнелдери-биле шупту шиитпирни үндүрер-дир бис-ле. Ам кандыг шиитпир үндүрер дээрге, бистиң чүгле эргевис ам бо ийиниң ам хүрежир эргезин казыыр, кайы хире үеге казып болур дээш, чүгле ындыг шиитпирлер үндүрер ындыг эргевис бар болуп турар. Ол мөгениң күрүне адын, чедип алган адын казыыр дугайында ол ындыг ажылдар бистиң эргевисте чок болуп турар. Ол дээрге күрүне шаңнал алган улус болза, ону шуут арга чок шынап-ла кем-херек үүлгедиишкин кончуг-даа улуг болганындан, ону ам чүгле суд черинче билдириишкин кииргеш, ону ынчаар чедип алып болур болуп турар. Бисте болза мындыг ол адын казып кааптар деп мындыг эрге бисте чок болуп турар. Шупту чүве хоойлу-дүрүмнүг, ол талазы ажылдап турар албан черлери бар. Ынчап кээрге бис түңнелинде суд шиитпири бар, хак ал ажыл черлерин шупту түңнелдерин көргеш, ооң шиитпири-биле шиитпир үндүрер-дир бис база. Бистиң ол улустуң ажылынче киржир эргевис чок болуп турар. Ол талазы тускай ажылдап турар албан черлери бар-ла болгай. Ынчап кээрге бо байдалды ажыглап, черле аныяк өскен мөгелери, спортчулар черле бо акыларның мындыг частырыгларын черле өөренип көргеш, черле мындыг бо ажыг-сугдан черле мындыг ырап, моон чоруур улус-ла ам чажырбас чедин. Ам бо Саң-Көвей Айдаш Хартыга мөгези черле ам канчаар-даа чок буруузун миннип, шынап-ла боду миннип турар, шынап-ла бо багай мындыг чаңчыл, бо мындыг араганың хайы-биле мындыг черге таварыштывыс деп. Ам бо үеде болза ам чүнү чугаалап каалы дээр? Бо үеде ам суд үези эгелей берген чорду, оон ам судтуң шиитпири-биле ам бо спортчуга кандыг кезенче херээде оттурарын ам суд шиитпирлээр-дир-ле. Ындыг болуп тур. Бо талазы-биле бистиң чүгле бо хүнде база дамчыдып болур харыывыс мындыг болуп турар. Аяс Олегович, ынчаарга силер соңгулдалар үезинде мындыг хүрештиң стратегтиг программазы, стратегтиг келир үеде сайзыралы деп мындыг айтырыгны база чугаалашкан болгай силер. Бо үстүнде чугаалашкан айтырыгларывыстан аңгыда кандыг айтырыглар кирип турар ирги аар? Мында ам анаа ынчаар алырга, шуут айтырыглар эңдерик чедин-ле. Шуут айтырыглар эңдерик болуп турар. Ам бистиң кол ам чедип аар эвес дээрге, ам бо хүннүң, бо үениң негелдезиниң аайы-биле сайзыраар, ол чүл дээрге ам база-ла бо дорт дамчыдылга эрттирип алгаш, эт-херекселди шын ажыглаар, чонга чедирер, шупту талазы-биле бо үениң негелдезиниң аайы-биле ам бо байдалды ажыглап болза, чонга, аарыкчыга эптиг байдал тургузары-биле ам шуут бо үеде ам ханам ортап чугаалаар бо программа бижип эгелээн бис-ле. Ол программаны кылып аарывыска, шупту чүве ында турар болуп турар. Дорт дамчыдылгага аңаа киргеш көрүп аар, медээлерни оон киргеш көрүп аар, спортчу кижиниң, тыва мөге кижиниң дочун амыдааны шуптузунда киргеш көрүп аар. Эрткен хүреште ужуражылгазы кандыг турган, эрткен хүреште каш кижи октаан, ооң мында наадымда бо каш кижи октаан, шупту сан-чурагай талазы-биле шупту черлер аңаа турар болуп турар. Ол ажылды база эгелээр, ол ажылга ам эвээжеп эвес акша херек болуп тур ийин. Ам ону ам чүгле бо компьютер, ындыг техника талазы-биле чии сайзыраан аныяк оолдар ол талазы-биле ажылдап турар улустарывыстың кылыр ажылдары болуп турар. Ам ол улуска төлевирни кылыр, ам ажылывысты эгелээн болуп турар бис ам ол талазы-биле. Тускай капсырылга турар шей-ле. Ийе. Ам кол бо хүнде база бир дугаар чедип аар эвес ол болуп турар. Чоннуң ам күзели база ол болуп бээр, ам үениң аайы-биле база шупту ам хөй кезии ам ынчаар күзээр апарган. Дорт дамчыдылганы ам бир-ле черден дорт көрүп орган болза деп ынчаар күзеп турар. Ам ыракта-даа чурттап чоруур, чаңгыс чер турлавыс, канчаар-даа чок көвүдээни-биле бо ажыл ам Эң кол чүве болуп турар, ындыг болуп турар. Оон ам мөге салыкчылар деп культуравыс бар. Тыва хүрештиң мөге салыкчылар деп культуравыс бар. Бо талазы-биле харын ам мөге салыкчылар дээрге база-ла ам тыва хүрештиң база бир каастакчызы. Харын ооң мурнунда база харын ам мөге салыкчылар база улусту каттырып, ойнадып, ындыг солун турган аан. Ам чамдык аарыкчыларывыс болза, ам мөге салыкчылары чалгааранчыг, чүге ынчавас дээр деп турар. Ам бо хүнде болза тыва хүрештиң деңнели, профессионал деңнели көдүрлүп келген аан. Ол мөге салыкчызы улус каттыртып, ынчап турар, шуут чай чок, шупту кичээнгей мөгеде, хүреште. Чүге дээрге ам чаңгыс мөге салыкчының частырыы-биле ам херек болза, бир мөгениң салым кугузу херек болза, шын эвес талазынче чайгылап чоруптар чүве. Ынчап кээрге улус-биле ында ойнап, баштактанчып турар харык чок, мөге салыкчының кичээнгейи чүгле хүреште, мөгеде, ол салып турар мөгезинде болуп турар. Ынчап кээрге бир кол чедип аар эвес, ол мөге салыкчызының эргезин улгаттырар болуп турар силер, эргезин. Чүге дээрге мөге кижи бүрүзү ол мөге салыкчызын дыңнаар, мөге салыкчызының аайындан эртпес болур турган. Ынчап кээрге мөге салыкчызының черле эргезин улгаттырып, эрткен чылын ол ажылывысты база эгелээн бис, эрткен чылын улуг республика чергелиг мөге салыр талазы күзелдиг улустарны чыып, улуг чыыш-хурал эрттирген бис. Ол ажыл ынчаар чоортун эгелеп турар. Ынчалза-даа кажан бо чүвени шын мөге салыкчылары ол келген чыышка сонуургап келген улус канчаар-даа чок хөй болган. Ам кажан ол мөге салыкчылары ажылдап үнээлиңер, хүрешке херек-тир силер, ажылдап үнээлиңер, ам ындыг дээш белеткелди бичиилеп эгелээлиңер деп, чок. Анаа сонуургаар болуп турар. Ам кажан ынчаар, ам ол ажылды билип каапкан болза, ам өске талазы-биле чоруп эгелээр ажылдан. Ам ол чүве мөге салыкчыларын өөредип аар, мөге салыкчыларның шын шөлге канчаар алдынарын дугайында ам өөредиглиг чыыштан ам-даа эрттирер бис. Ам бо хүнде болза Тываның, Тыва национал спорт хевирлээниң төвү бар. Ол төвүнүң ажылдакчылары бар, тренер башкылар. Ол кажан ол ажылдакчылар ол Тываның спорттуң аңгы-аңгы хевирлериниң төвү-биле хүреш эрттирип турза, бедик шынарлыг эртер аан. Чүге дээрге ында баш удур ажылдарын чорудуп турар ол тренер башкылар шупту ол талазы-биле белен болуп тур. Ам кажан кожууннардан тренер башкыларны кыйгырып азы күзелдиг улустарны кыйгыргаш, ынчаар эрттиреривиске, ол частырыглар ында үнүп турар болуп тур. Ынчап кээрге ол чонну бичии өөредип, өөредиглиг чыыштарга катап-катап өөредип, ынчаарывыска, ынчанган ам болчам чүве дээр боор аан. Бо айтырыгны салыксап турдум, силерге бодуңар-даа чугаалап үнүп келдиңер. Ынчаарга, Аяс Алёгеевич, силер «Хүреш» деп сеткүүлдүң тургузукчузу болгай силер. Ам бо үеде сеткүүл кандыг ылгырге? Салым-чолу? Ийе, «Хүреш» сеткүүлүвүс черле чон, тыва хүрештиң аарыкчы чону черле канчаар-даа чок чаңчыгып, өөренип өөрежип турган чүве. Бо үениң аайы-биле эргиве, сөөлүнде харын ам бо Тываның алдан мөгези Монгуш Сылдысты үндүргенивис ол-дур. Чон канчаар-даа чок сонуургаар, ам бо сеткүүлдү ооң мурнунда черле мынчаар үндүрүп турган бис. Ону үндүрерде Майдустуң улуг хүрежинге белен турар азы Наадым хүрежинге белен турар. Чүге дээрге ол сеткүүлдү сонуургап номчуп кээр, шупту ак эр болуп турар ийин. Мана хоорай иштинге бо солун сеткүүл садар черлерге таарышта садар харын ам арай бичии оожум аан. Ынчап кээрге бис ам Майдустуң улуг хүрежинге азы Наадымның улуг хүрежинге ону албан үндүрүп чоруп турган бис. Ам ындаа чаа база бичии чыыш кылгаш, база деткикчилер-биле сүмелештивис. Аравыста ам өөрүнчүг чүве дээрге харын ам деткикчилер тыптып келген, ол сеткүүлдү черле үндүрүп көрээлиңер. Бис база деткиир бис, деткиир талазы-биле ол деткимче херек болуп турар болза, бис деткиир бис деп. Ам ынчап кээрге деткикчилер бар болза, бис ону шуут ийи холувус өөр көдүргеш, шуут өөрүшкү-биле үндүр эгелээр бис. Үндүрер. Кол-ла, кол үстү ажыл акшаландырыышкын болуп тур. Акшаландырыышкын болуп тур. Акшаландырыышкын үнүп турар бар-ла болза, мында шуут бижиир үндүрер чүве шуут эңдере чүве. Бо ат-алдарлыг мөгелеривисти, чаш аныяк мөгелеривистиң мурнунга үлегер чижек кылдыр оларны көргүзүп, бижип дээш, эле кайы талазы эки болуп турар. Ам бистиң кол ол чедип аар чүвевис дээрге, харын ам каш-даа саны бичии ол хүреш сеткүүлүн көргеш, мында ат-алдарлыг улуг мөгелерни көргеш, ийи, мен база мындыг улуг мөге боор мен, ийи, мен база мындыг улуг мөге боор мен, база мындыг мөге болуксап тур мен дээш, ол кижи шын окту шилип, ол хүрешче, спортче чоокшулап чоруп турза, бистиң кылып турар ажылывыс түңнел бар-дыр, ийи, ол-даа каш-даа кижи шын окче кирип турар дээш, харын ам ол талазы ажылывыс халас барбаан-дыр дээштиң, аңаа чоргааланыр ужурлуг, ам кол угланыышкын. Аяс Олегович, ам силерниң Тыва хүреш федерациязы дээрге анаа хөй-ниити организациязы болуп турду. Тускай-даа акшаландырыышкын-даа чок, ам силерниң федерацияның деткикчилери бар бе азы чок бе? Кымнар деткип турар ирги? Бирээзи бар болза. Бо харын ам дыка шын айтырыг болуп турар. Бо хүнде чүгле федерацияның деткикчизи дээр болза бар. Ол дээрге Тыва чазак болуп турар ийин. Тыва чазак. Чүге деп, кандыг аайлыг дээш, ону айтырар болза, бо хүнде бистиң киирген төлээлеривис бар чоп. «Алдын содак» деп төлээлге даянгаш киирген төлээлеривисти мында чүү киирип турар дээр. База-ла ол дээни чап-чаа чугаалап турган чоннуң күзелин, сонуургаанын хандырар, бо дорт дамчыдылга кылдыр тыва хүрештиң, Тываның ат-алдарлыг мөгелери-биле кады ажылдажыр, оларның үзел-бодалдарын дыңнажыр, кады үлежир, кожуун-суурларга баргаш, ындыг ажылдарын чорудар-биле, харын ам кол-ла чогум улуг хүрештерниң дорт дамчыдылгазын киирери-биле, эт-херексел садып аар-биле ындыг дилегни кииреривиске, чаваа чазак шынап ындыг мерген угаанныг шиитпирни үндүргеш, шынап-ла бистиң төлээривисти деткээн болуп турар. Ол дээрге ам чижээлээрге, чүге Тыва чазак дээрге, бис ам өске бо деткикчилерниң бо хүнде болза хевирлери аңгы-аңгы. Чижээлээрге, бистиң хөй кезии угланыышкын ындыг болуп турар. Бодунуң бир-ле таныыр азы чоок мөгезин деткиир. Тыва хүреш федерациязында кандыг айтырыглар бар, силерде кандыг ындыг черле чүү херегил, силерге канчаар дузалажып болур деп, ол талазы-ла чок аан. Ам мында деткикчилер дээр угланыышкын ол ындыг болуп турар. Бодунуң мөгезин деткиир, ол ат-алдар чедип алган мөгезин деткиир. Бир талазы ол, ийи талазында харын ам бир-ле ийиниң харын ам байырлал эрттирер болза, ол бичии бодунуң ат-алдарын көдүрүп аар дээш, хүреш чарыштар эрттирер дээн чижектиг. Ындыг угланыышкынныг деткикчилер бар аан, ийе. Ам кажан дорт Тыва хүреш федерациязынга хамаарылгалыг деткикчилер дээр болза, бо хүнде ол-дур аан Тыва чазак, ону черле ам бүзүрел-биле ынчаар чугаалаар апаар мен. Чүге дээрге бодумнуң амы-хуумда шуут улуг дилегни база киирген мен Тыва чазакче. Бистиң ам шынап-ла тыва чоннуң чоргааралы, шынап-ла тыва чоннуң ам эң ынак спортунуң оюну тыва хүреш деп тур бис-ле. Ам ынчаар алырывыска, шынап-ла тыва хүреживистиң шынап-ла бо хүнде оран-савазы чок. Ооң мурнунда чеже удуртукчулар ажылдап чораан, бо хүнге чедир тыва хүрештиң оран-савазы чок, оозу элдеп чүве, оран-савазының бетинде мындыг дилегни киирген мен. Ийе, ам оран-саваны тываны тываар бис. Оон ол оран-сава иштинге чүнү канчаар? Стол-сандай салып алгаш, олуруп турар эвес. Ана чижээлээрге ам мени болза ам тыва мөгелер болза боттары ынчаар соңгуп, деткип, боттары ынчаар үндүрүп алган. Ол мени дуу стол-сандай артынга бир-ле черге бараан болуп, ынчаар болзун дээш соңгуп албаан мен. Тыва хүрештиң ам сайзыралы дээш, келир үе дээш, ажылдазын дээш ынчаар соңгаан ам, чамдык улус болза ам, ии, Тыва хүреш федерациязының президентизи, даргазы, ии, ана ындыг чүве чок, ам бо ындыг ана берге ажыл болуп турар ийин. Ам демги айтырыгдан чүү өскээр байдыр мен, ол айтырыг чедир кирейн, а. Мен бодум амы-хуумда болза база Тыва чазактан төлевилел дилээмни киирген, шуут амы-хуумда. Черле бо тыва хүреживистиң шынап-ла бо өске улуста чоргаарланыр, чонувуста чоргаарланыр, эрткен үевисти черле төөгүзүн, ооң келир үези, эрткен үези черле мындыг ажылдарны көргүзүп, черле харын музей дээривиске база-ла бичии ындыг улуг кылдыр дыңналы берди. Ана орус дылга чугаалаар болза, харын зал славы национальной борьбы, тыва хүреш деп, черле ындыг черни ажыдып кылаалыңар, черле мындыг дээш санал-ноолалды кииреримге, шынап-ла Тыва чазак база ону деткээн болуп турар. Ынчап кээрге бо хүнде ам Шагаага чедир база бо байдалды ажыглап, ана аарыг чонга база ынчаар дамчыдып каар-дыр мен. Шагаага чедир база ол ажылывыс ажыттына бээр. Ынчап кээрге ам бо хүнде чүгле федерацияның кол деткикчизи дээр болуп тур ийин. Тыва чазаавыс бо талазы-биле бистиң төлевилеливисти шынап-ла канчаар-даа чок деткипкен болуп турар. Ам бис өске деткикчилерге, ам чижээлээрге, ам өске деткикчилерге, бис ам мындыг тыва хүреживистиң мындыг оран-савазын ажыткаш, мындыг чүве ажыдар деп тур бис дээривиске, чок, ынавас боор. Ол кижи кажан бодунга хүреш эрттирип аар деп, ол кижи ам мында эрттирип бээр. Ам кажан биске бо дорт дамчыдылга эрттирер, бо хүрештиң мындыг-мындыг черлерин эрттирер, черле бо талазы-биле техника, мындыг чүве, эт-херексел садып алыр, деткип көрүңер, ындыг эвес, шуут тоовас чедиңиз. А боттарының адын үндүрүп аар хевирлиг мындыг таварылгаларда харын ам, ийе, сорулгалыг болуп турар. Ол талазы-биле деткикчилер бар аан. Ам кажан тыва хүрешке чүү херек, ол талазын экиртир, чаартыр, ындыг кылып аар черлер бар-дыр дээр болза, ол чагырга нарын болуп турар. Ам бо алдын содак-шудак дээш эгелээн төлевилелиниң кол утказы ол болуп турар ийин. Ана орустап чугаалаар болза, продукция. Бир-ле кижиге ам садып аар кылдыр ындыг бүдүрүлге чүве бүдүрер ужурлуг-ла. Оон ам чонга садар, азы деткикчилерге садар. Ооң мурнунда ышкаш, бис ам Тыва хүреш федерациязы-дыр бис, тыва хүреш-тир бис, бисти деткип көрем дээр. Ол черлер бо үеде база таарымча чок аан. Бис Бир деткикчиге баргаш болзун, сүмелээр бис боттарывыстың ажылывысты. Бистиң талавыстан силерни мынчаар деткиир бис, мынчаар ажылдажып көрээлиңер дээш, ону чылда болза ам тургузуп каан тускай черлерлиг бар болуп турган. Чылдың эң кол деткикчизи, алдын деткикчизи, албан ёзулуг кол деткикчизи дээш аңгы-аңгы чадалар аайы-биле, ол чадалар аайы-биле база ында өртек-үнези аңгы. Ам ол ажылдарны эгелээривиске шупту белен болуп турар. Ол ажылдың ол база ол алдын содак деп бар төлээлеривис. Ам ол ажылдарны эгелээр дээривиске-ле база бо дийин бо эт-херексел керек болуп турар. Довурак-капчиин тырттырар, дамчыдылганы тырттырар. Черле ам бис ында дугуржуп ап турар деткикчилеривис бар. Ол деткикчилеривис ындыг контракт чарадып турар бис. Чылда ам 10 ай бар, 10 айда-ла ам эвээш дээрге-ле бир хүрешти эрттирер бис ам. Бир хүрешти эрттиргеш-ле, ол чарлалдар үезинде, часпарлар үезинде деткикчилеривисти аңаа чырыдып, ынчап бээрге бис контрактын чараар апаар бис ам. Чылда 10 катап силерни дорт дамчыдылгага ол катап үндүрер бис. Ол пакеттиң, ол чениң өртээ бо хире, чылда силерни ол катап үндүреривиске дээш. Ам бис ам боттарывыстың санал-алданывыс, боттарының бүдүрүлгевис, боттарывыстың ам орус дылга чугаалаарга продукциявысты сүмелеп турар ужурлуг. Шак ындыг ажылдажыышкынны эгелеп бар-дыр бис. База эки-дир. Ам чүшпээрежип турар улустар бар де. Бар. Ам чүгле боттарывыстың талавыстан чиилеп турар, манап турар бар болуп турар. Ам бис кажан шупту белен эвес тургаш, че эгелеп келгенде дээш эгелээш, оон бис ам бо техника, эт-херекселивис белеткеп албайн эгелеп бис, оон бис ол улустуң мурнунда боттарывыстың күүседир ужурлуг ажылывысты кылбайн барган болур бис. Ынчап бээрге ол чаңгыс ам боду-ла ол ажыл соксаар апаар. Ынчап бээрге шуптузун белеткеп алгаш, ынчан ам уже контрактыларын чап бүттес тур бис. Ол талада ажылдаар ийин. Ол талада кол чоруп турар ажылывыстың кол база болуп, алдын содак-шудак деп тур, төлээлер болуп турар. Ам чылдың эң ындыг шупту хүрештерге киришкен, шупту хүрештерге киришкеш чедиишкинниг болган мөгелеривисти база шупту хүреш аайы-биле шупту демдеглеп чоруур бис. Мында саннарлыг хей-дир болуп тур, сан-чурагай аайы-биле хей-дир. Ам бо Бай-Тайга хүрежинде бо чылдың ол алдын содак-шудак деп төлээлдиң тиилекчизи Илеретти үнүп кээр болуп турар. Ынчаарга, Аяс Өгүлеевич, ам дамчыдылгавыс дооступ турар үеде силерниң бодуңарның дугайыңарда айтырыгны салыксап тур мен. Силер тыва хүрешти кажан сонуургай эгелээн ирги силер? Бо ханам, бир дугаарында ханам ачамга ынчаар өөрүп четтире бердим. Чүге дээрге миннип кээримге-ле ачам черле спортка ындыг ынак. Миннип кээримге-ле бажыңда ол үеде болза спорт талазы шупту сөөлүнде турган аан. Дем бо бүдүн күрүнеге, СССР-ге үнүп турган ол спорт, орус дылда бижип каан «Спортивные игры России», оон «Советский спорт» дээш, аңгы-аңгы шупту спорт сөөлүнде ана ай санында кээп турган болуп турар ийин. Ай санында кээп турган, оон ынчап бээрге бичии ол черниң аайы-биле черле миннип кээримге-ле хүрештиң сонуургап чоруур ындыг ханы бодумдан аңгыда соя элдептине бээр мен аан. Ачам анаа шахмат ойнап чораан кижи аан, шахмат ойнап чораан. Ол шахматы-биле шупту анаа мөгелер ойнап каап турган. Үрей-үрей чараш мөгелер кылдыр ойнадым. Ам чанымда эштерим болза ында машина сөөртүп ойнап турда, мен ол ачамның ол ойнап чораан шахматы-биле мөгелер хүрештирип, ам ол мөгелер кылдыр ынчаар анаа ойнап чорааш, оон анаа бир катап ынчан ам интернет ындыг чүве бар эвес, билир сен, Майдос хүрежи болган, ам ооң түңнелдери кээр, Наадым болган, ооң түңнелдери кээр, ол «Шын» солун-биле «Тувинский радиодан» анаа четтикпейн манаар чүве мен. Оон бир катап садыгга, школачы бир садыгга кирер турамда, Эзир Сама деп каан, Танец орла деп каан, критик деп турар. А чиң ындыг сеткүүлү үнүп келген турган. Болза-даа анаа сырбаш дээр мен. Ындыг чүве көрүп көрбээн-дир мен. Уу, дораан анаа ачамга эвээш-тынаш халып чеде бердим. Уу, анаа чугаалап чадап. Оон ол чүвени саттыргаш, каш ол ышта оон ырааваан мен аан. Ол чүвени айтып дүжүп, катап-катап номчуп-ла, ханам анаа ынчаар чаш үемниң күзелдери бо хүнде ам ынчаар тыва хүреш деп ынчаар ажылдап чоруур, ханы тыва хүрештиң сайзыралы деп ынчаар ажылдап чоруур, база ханы бодум ындыг аас-кежиктиг. Бо хүнде база ооң ындыг чүү чаш тургаш, аныяк үелеримде бо шупту алдар-аттыг мөгелерниң шуптузунуң бажыңнарын кезип чордум. Анаа улустуң угаан-сак чедин үлежип, та чүге ындыг шуут бо алдар-аттыг мөгелерниң анаа хөй кезип-ле ынчаар эдержип, бажыңнарын үнүп кирип каапкан мен ам бичии тургаш-ла. Бажыңнарынга баргаш, сонуургап, ынчап бээрге бо улуг хоочун мөгелер база шупту ону дыка эки билир аан. Ынчап бээрге бо хүнде олар-биле катай ажылдажып, олар-биле ынчаар эдержип, шынап-ла бичии чаш кижиниң анаа оларның холун тудуп аар дээш, шуут ынчаар анаа шуут изиг күзелдиг, анаа орустап чугаалаарга мечтазы шуут кылдыр ужурашкап чораан чаш кижиниң күзелин бо үеде ынчаар амыдыралдан катап ынчаар олар-биле ханда эдержип, удур-дедир шайлажып, удур-дедир аалдажып чоруур аас-кежиктиг ындыг анаа ынчаар-ла санай турган болуп турар. Ындыг-дыр, четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, мээң айтырыгларымга харыылап бергениңер дээштиң. Бистиң бо чугаалашкан айтырыгларывыс бистиң тыва чонга, бистиң республикага черле ажыктыг кол, бир кол айтырыгларның бирээзи деп бодап тур мен. Силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен, тыва хүреш сайзырап-ла турзун. Ындыг-ла болзун, силерге база канчаар-даа чок өөрүп четтирер бис, тыва хүреживистиң ам-ла оон келир үези сагыш аарып, бисти мынаа мындай чалап, оон-даа сонуургап турарыңар дээш, канчаар-даа чок силерге өөрүп четтирер бис, силерниң ажыл-агыйыңарга чүгле депшилгени, сайзыралды күзээр бис. Байырлыг. Байырлыг, эни чаагай.